Oh ya, ini ada lagu terbaru dari Denny Caknan yang judulnya Aku Hanyalah Tangis di Antara Tawamu dan Dirinya, lagu dari Ngat Mom Bilung ya. Oh ya, langsung aja menuju ke intro pertama dengan strumming down down up down up down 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 up down up down down. Oh ya, di intro pertama chord itu ada F, ada G, ada E minor, lalu A minor, lalu D minor, lalu G dan C. Chord orinya ada di E, F crash, D minor, G crash minor, C crash minor. Itu chord orinya yang dipakai di Denny Caknan ya. Kalau saya pakai C saja, ben gampang, ben kabeh podo iso. Oh ya, langsung aja menuju ke intro pertama dengan strumming-nya. Celu seket. Down setelah intro pertama selesai, langsung lanjut ke song pertama. Di song pertama itu chord gampang sekali, ada C, ada F, lalu D minor, lalu G, lalu E minor, lalu A minor, lalu D minor dan G. Oh ya, gampang toh. Langsung aja melanjut meluncur ke song pertama dengan strumming-nya. Celu second. Sampai akhirnya ku tahu dalam hatimu bukan lagi untukku, dan berlalu kau bukan yang dulu. Setelah song pertama selesai, langsung lanjut ke song kedua. Di song kedua chordnya masih sama, ada C, lalu F, lalu D minor, lalu G, lalu E minor, lalu A minor, lalu D minor, lalu G dan C. Oh ya, gampang toh. Tadi yang nadanya yang terakhir tolong dibenerin ya. Atau angel yang... Oh ya, langsung aja menuju ke song kedua dengan strumming masih sama, celu second. Kau beri semua alasan, tak mampu dirimu bertahan, dan akhirnya kau pilih dirinya. Setelah song kedua selesai, langsung lanjut ke song ref. Di song ref itu chordnya masih ada F, ada G, ada E minor, ada E, ada A minor, lalu D minor, lalu G dan C. Air gampang toh, langsung lanjut ke song ref dengan strumming masih sama, celu second. Sendiri ku mencoba melihat.
masuk ke intro. Chordnya sama kayak ref ya. E minor. Lalu D minor. G dan G. Oh ya, semoga video chord ini bermanfaat bagi Anda. Jangan lupa subscribe and like. Oke, matur nuwun.